Былыргылар этэллэрэ: киһи олоҕо түннүгүнэн чыычаах элэс гынан ааһарыгар холоонноох диэн. Дьэ кырдьык, бу сааһыран олорон санаатахха чахчыта оннук ээ. Аҕыйах сыллаах оскуоланы бүтэрэн, эргэ тахсан, оҕо төрөтөн, билигин сиэннэнэн, хос сиэннэнэн олордохпут. Ол курдук Ылдьаа Ибиэрэп күн сиригэр баара эрэ 40 сыл олорбута. Тыыннааҕа буоллар быйыл 71 сааһын туолуох этэ. Ылдьаа Ибиэрэп Сергей Афанасьевич Зверев иккис кэргэниттэн Федора Ивановна сэттэ оҕотуттан төрдүс оҕоннон Түбэй Дьаархан нэһилиэгэр Ыгыатта үрэх үрдүгэр Быһыттаахха күн сирин көрбүтэ. Тойбохойго орто оскуоланы бүтэрэн баран аармыйаҕа сулууспалаабыта. Элгээйи сопхуос Арыылаахтааҕы отделениетыгар оробуочайынан, сүөһү көрөөччүнэн, мас кэрдээччинэн үлэлээбитэ. Онтон Алма-Ата куоракка тутууга болуотунньуктаабыта. Ол-бу араас үөрэхтэргэ киирэн үөрэнэн көрбүтэ. Онтон 1983 сыллаахха Саха государственнай университетын саха тылын уонна литературатын салаатын бүтэрэн, үөрэҕинэн учуутал, тыл үөрэхтээҕэ, идэтинэн журналист. Сунтаар Абый улуустарын хаһыаттарыгар уонтан тахса сыл үлэлээбитэ. Литератураҕа 1982 сылтан киирбитэ. Хоһоонноро араас кэмҥэ республика хаһыаттарыгар Чолбон сурунаалга Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Абый, Өлөөн улуустарын хаһыаттарыгар бэчээттэммиттэрэ. Икки кинигэ автора. Бастакы кинигэтэ «Сүрэх алаһата» диэн ааттанан 1993 сыллаахха Сунтаарга бэчээттэнэн тахсыбыта. Иккис кинигэтэ «Санаа кылыһаҕа» 1995 сыллаахха Ситим издательствоҕа тахсыбыта. Кэнники сылларга Сунтаар оройуонун хаһыатыгар отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Тыл үөрэхтээҕэ буолан, наука да өттүнэн төһө баҕарар барар кыахтааҕа. Аҕатын Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун олоҕун, үлэтин, айымньытын туһунан чинчийэн, аттаран суруйуо этэ. Манна даҕатан эттэххэ, Ылдьаа аҕатын туһунан маннык ахтара: «Аҕам миигин 12 саастаахпыттан булка соспут үтүө өҥөлөөх. Баҕар миигин булчут тахсыа диэбитэ дуу, доҕор гынара дуу. Туох да диэбит иһин кини миигин булт умсулҕаныгар уһуйбута. Бастакы булду өлөрүү үөрүүтүн кытары билиһиннэрбитэ. Биһиги кини оҕолоро аҕабытын улахан талааннаах ырыаһыт, үҥкүүһүт диэн соччо санаабакка улааппыппыт. Кини биһиэхэ көннөрө аҕа буолара. Кэмигэр кыыһырар, кэмигэр үөрэр боростуой киһи этэ. Оҕолорун оннук улаханнык муударайдаабакка, норуот ортотугар киэҥник тарҕаммыт боростуой педагогиканнан ииппитэ диэн. Биллэ Сунтаар улууһун уруйааччыта Аким Кондратьев Ылдьаа өлбүтүн истэн сүрдээҕин хомойбута, аһыйбыта. Уолбутун Ылдьааны олус эрдэ былаҕайга былдьаттыбыт. Төһөлөөх өй-санаа, тыл-өс ылламматах ырыа күн сириттэн күрэммитин, Айбыт таҥара бэйэтэ билэн турдаҕа. Поэт быһыытынан сиппитэ-хоппута, туспа суолу-ииһи тобулбута тута көстүбүтэ. Литературнай критика эмиэ дириҥ хорутуулаахтык үлэлиирин таһаартарбыт ыстатыйара ыстатыйалара кэрэһэлээбиттэрэ диэн. Убайа Дмитрий Сергеевич этэр: «Мин өйдөөтүм, кини хоһоон айарга, поэт буоларга ананан төрөөбүт эбит. Үчүгэй уһаабат эбит, куотта. Хомолто сүрэх кыланыыта кэмэ суох. Сардаҥа ардаҕын аннынан сарыалы үс төгүл курданан, мин биэрэк устун хаамабын, тапталбын эйигин туойабын. Ити уһуруллубут хоһоон курдук кини миигин кытта мэлдьи сылдьар уонна сылдьыаҕа. Кини дьиҥнээх айымньылара өссө инники кэлиэхтээх этилэр. Оҕонньор уолун онно тиэрдибэккэ эрдэ илдьэ барда диэн. Поэт уратыта атыттар айбаттарын айыы, бэйэ тустаах суолун-ииһин булуу. Ылдьаа хоһооннорун ааҕыталыы олорон бу кини суруйуута, тыла-өһө, көрүүтэ диэн атыттартан араараҕын. Хоһоонноро аҕатын Улуу Сергей Зверев курдук ийэ айылҕалыын арахсыспат биир ситимнээҕэ көстөр. Холобур, өбүгэм хаана, өбүгэ кэриэһэ, ойуун түүлэ, дойдум сыһыылара диэннэр. Поэзия дьоҥҥо анаан айыллар, тутуннуннар, туһанныннар диэн. Ылдьаа кинигэлэригэр лирическэй хоһооннор элбэхтэр. Бу сиргэ ким таптаабатаҕай, ким дууһата туойбатаҕай? Ылдьаа хоһоонноругар тапталга анаммыт долгутуулаах да, хомолтолоох да аҕыйах хоһооннордоох. Олортон быһа тардан бастакы тапталым диэни ааҕыаҕыҥ. Таптыыр кыыспар хаһан эрэ аспатаҕым дууһабын, эдэр сүрэх килбигийэн туора хааман биэрбитим. Билигин кини доҕордоох, күҥҥэ күлэр оҕолор оҕолоох, мэлдьи үөрүү түбүктээх, мин көрөрбөр олус дьоллоох. Оттон мин соҕотоҕун суолбун салгыы тэлэбин, олох хаарын өксүөнүн бэйэм санныбар сүгэбин. Эбэтэр бу биир истиэҥ эрэ. Дьикти иэйии долгунугар эмискэччи куустардым. Быстах таптал ухханыгар бүүс-бүтүннүү ыллардым. Хантан кэлбит дьэллик ыллык биһигини буллартаата. Хантан түспүт албын кустук дууһабытын холбоото диэн. Кинигэҕэ табыллыбыт хоһоон элбэх. Аҕатыгар Сергей Афанасьевичка анаабыт «Түүҥҥү оһуокай» диэн сүрдээх үчүгэй хоһоонноох. Кэлтэгэй отуу күлүгэр кэлэн олорор саха булчута. Аал уот иннигэр кытыастар аар тайҕа тулалыыр иһийэр. Киҥкиниир киэҥ сис тыа киэлитин сыйталаан, булт сорсуннаах соноруттан быстах кэлэн олордоҕо. Булт суох, эһэкээн биэрбэтэ, мунчаарар быһыыта булчут. Хара тыаҕа халтайга хаамар хайаатар да сылаалааҕа чахчы. Хараҥа күүһүрэр, арай кутааттан мэник кыым өрө ыстанан тахсаат, өргөс хараҥаттан чаҕыйбыттыы муох отон быыһыгар мэлис гынан хаалар. Булчут ыллаата. Лыҥкынас дорҕооннор маҥнай эрэммиттии, Лыах буолан тэлибирии көттүлэр. Онтон улам күүһүрэн күөдьүйэн, отуу күлүгүн иһиттэн кутуллан-суккуллан бардылар. Дорҕооннор сыыйа илбиһирэн, хараҥаны хайыта көтөн, үөһэ кыырайан таҕыстылар. Үөтүүлээх алгыс тылларын тиһэннэр, киэҥ тайҕаны эҥсэ дуорайдылар. Илбистээх тойукка алгыстаах санаалар кутаа тула дьиэрэҥкэй тэптилэр, саха булчутун түүҥҥү түһүлгэтигэр баай байанай эһэкээн иччитэ бэйэтинэн кэлэн оһуокай таарыста. Инники кэскиллээх алакы туһугар булчуттаах байанай куоластарын холбоотулар. Саха саарына, тайҕа маанылааҕа сарсыҥҥы түбэһии түһүн түстээтилэр. Ылдьаа Сергеевич хоһоонноругар элбэх мелодистар ырыа айаллар, айбыттара. Холобур, Ангелина Файрушина, Калиста Пахомова, Брызгалов, Владимир Заболоцкай, Иван Иванов, Алексей Афанасьев. Илья Сергеевич төһө да күөгэйэр күнүгэр эмискэ хомолтолоохтук суох буоллар, поэт, киһи Үлэһит быһыытынан улууһугар, республикатыгар бэйэтин сойбот суолун, сырдык өйдөбүлүн хаалларбыта.